DXXX Zamboanga City, RPN Radio Ronda. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Mayo man okasyon mo niyan, pero pinaabot ko yung mga kaibanan natin dito sa Banwaan Camilaor. Tanganing maimbitaran man ang mga taga dyan sa Barangay Nindo, tanganing mahiling manindo ang bagong evacuation center. Makayon ba tayo? O pag mayong pandemya, pwede na natin magbarilihan digdi. Basketball, tama tayo. Madakula po ang pasasalamat ko kay Congressman Elray Villaperte tang sa mga pong barangay pinatugdukan niya ng evacuation center. Salamat sa pagtabang ni Kong Elray. Sana po dahil siya magsawa sa pagtabang sa mga tao. Magibo kami digdi ng gulayan sa Kapitolyo. Ang katotohanan nga ni, nagkukuha nga ni kami ni mga empleyado na gusto mo magtanong, tapos yung mga natanong, ipapanauma namin. Kaya nagpuman kami sa Sadik. Ito po kami digding siyam na gulayon ng mga tanom na pipino, patola, upo, okra, sita. Ini pong produktong ini, napapaduman po minsan sa visitation po. Tinatao po siya as relief. May dalawang warehouse kami pinag-ibutuman na kung mahiling manindo sa mga maabot na semana, yung mga tatao magmanahe, mag-apply na. Dahil mag-ibo kami ng tahian dyan, magtatahi kami ng mga uniforme, maski mayo pang school, face mask, PPE, tangani makatabang man sa mga tao na may trabaho. Tama dahil. Mabuhay ka mo! Alang Cayetano kasama ang mga grupo namin na dapat ang gobyerno ngunyan magbigay ng tag 10,000 ayuda, pero ang gusto namin sa gabos na pamilya. Gabos na pamilya dahil gabos man apektado kan pandemya. Kaya ngayong araw, nagpili siya ng 400 na pamilya hali sa iba't ibang distrito kan probinsya, iba't ibang banwaan, at ang napili niya
ay kayo po. Espesyal po na aldaw ngayong pong araw dahil napili ang Rinconada area na maging usad sa mga pilot areas sa 10,000 pag-asa program ni Alan Peter Cayetano. Kaya ngunit na aldaw, ang lambang na yaong digdi, hali sa malalayong lugar, del Gallego, Lumbi, Karamuan, Sangay, pagpuli nindo, nagpagal ka mo, makakaresibi ka mo ng tag 10,000. Iwat, maraming salamat Congressman Alan Peter Cayetano. Sana dahil ka magpundo sa pag-isip ng mga maray, makabagong programa na ang Pilipino po talaga ngayon na panahon naghahanap ng mga bagong mga programa, lideres na talagang malalauman. So 10,000 sa lambang usad-usad dinguan. Congratulations mga manay, asin manoy. Gamiton sa tama, gamiton sa hanap buhay, pandagdag puhunan. So yan lang po, padangat ka mukhang Pamilya Villafuerte, padangat ka mukhang Pamilya Cayetano. Alam ko napakahirap ng buhay ngayon. Huwag lang kamo mawawalan ng pag-asa. Kaya mabuhay kayo! Salamat! Good morning! Mabuhay ang mga tao! Dahil kita matigok ka na COVID asin man sa kagutuman, kaya ini pong kapuerting serbisyo, padagos ang pagduhol ni na ayudang kas sa satuya pong mga apektadong kababayan kan COVID-19 pandemic. Kaya mabuhay ang kapuerting serbisyo sa probinsya ng Camarines Sur. Sa lado technical, Engineer Charlie Binaobran sa kuyang partner, si ringman si Engineer Abby Toralio. Sa transmitter site, ang nasa tuyong partner, si Engineer Joanner. Si Felix Lagrimas, okay. Yan duman, saka si Rodel Cesar, ang information officer. Yan digdi, si Tony Saison, ang sa to yung manamaskuladong PSG, na permiman may mga tagahanga, pag taga-radyo talaga, pag yaong ka sa radyo, kulping tagahanga. Mala tagaro, si Tony, gulpi man na mga texter na. At ang mga taga-radyo talaga, doon gulpi man na naghahanga, Alagad, pag naaraman na damang palang sintabong ay ating taga-radyo. Gano'n minalo yato ng pagtabod. Oy, sa yaon man dyan sa opisina, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, ang sige sanaan na gayon. Sige ang puti, sige ang siksi. Bulaw pati ang sa iyang buhok mo niyan. Sabi ni Philip Barasina. Langgayon pala niya kababayang bulaw abuhok. Garo nga Amerikana. Sa mga parantabay ta, nakatutok sa mga transistor radio, good morning. Mabuhay po kita ka, boss. Si mga mayo pang isasap na, magtaga-disponer na habang amay pa po. Ay, salamat paring chat. So mga mayong isasap na, mag-utang na sa kataraid. Habang day pa naabot na alas 12 nin pagkauto. Sumayong panira, pwede na po yan na magtagagutos na ni na ugbos kamote. Dawa mayong sahog na karne o sira, pwede na yung pangudtuan. Sabawan lang nindo yan, lagan ng sibulyas. Bawang sibulyas, kadikit na asin. Dawa nga, dahil na maglag-asin. Makasigop lamang kamo ng sinabawan na talbos kamote. Kung mayong pampakalimon sito, okay na yan. Ang importante po, malaugan ang sa tuyang mga burot.
Ngunya na COVID-19 na an kaipuan ka na mga tao bako lang an quarantine. Kwarta din. Kaya may mga official kan sa tuyang gobyerno nangangapudan ki Secretary Harry Roque na pakaray na maray ang kwintada ninda sa ayuda na itatao sa mga taong nagka-lockdown, sa mga pamilyang nagka-lockdown na ang ayuda 1,000 to 4,000 pesos man. From August 6 to August 20. Dapat nga ni ngayon maka-experience amang kani si Secretary Harry Roque, ano, sabi kan ibang mga opisyal kang gobyerno, tangarig maintindihan niya kung paano i-budget kan sarong pamilya ang 1,000 pesos na maduhulan nin ayuda kang gobyerno kung makasya ni sa haros pirang simana yan. Haros 2 simana. Oh. Tangarig maintindihan niya ngayon kung magkasyayan. Kaya ibang nagbabalingaw, hagad 5,000 pesos na ayuda. Pababaon ngaya ang presyo kan mga barakalon, lalo na kan mga pagkakan. Saka dahil nang una singilon kan mga bayaran sa tubig, kuryente, telepono, asin na iba pa. Tama yung trabaho, 2 klase lang ang epekto kaya eh. Pag ang mga pamilya inabot ni na lockdown or ECQ, mayo kang income, no money. Dahil no income, no work, no pay, di ba? May mga trabador, empleyado kita na no work, no pay, o di makang income. O di magugutom ka. Kung tagan 1,000 ayuda, good for 2 weeks, ano man ang kadyan kung aki mo kadakol. Kung makukusog pang kumaon, ay nako, kulang talaga yan. Kita nga ni sa luwas, pag nagsasaraod kita 1,000 ta, sarong puro plastic bag lang, dahil panapano. Dahil kan na sobrang pagkamahal kan mga barakalon nyo niyan, magkarne. Dahil kan na lintik na ISF, nagkaurubosan ni na supply, gibo kan na diin na pagpara kuryente yun ang mga orig. Na diba, pwede pa masabi kan ibang taga-gobyerno, taga-animal industry, taga-Department of Agriculture, pwede pa man ang kaunon ang urig na tinamaan ka na ISF. Ang gibo man kan ibang mga MIC ba yun? Yung nag-under kan mga bagay na yun eh, sa DA. Kuryente yun, tapos si Taralbong, imbis na kakanon. Kung din ibang mga metikulosong tao, dahil kan makakan, ay may iisip ngayon. Pero ang iba, sa sobrang kagutuman, ay pwedeng patulan niya na. Ado-bado lang yan sa tawyo, pero tinay na panira. Kundi dahil po sa parakyawan, barakalan ng mga baktin sa mga probinsyang dinadayo kan mga trackings, mahal ang bakal, kan live weight, kaya mahal man ang presyo kan per kilo sa mga merkado publiko. So, saan mo pupuruton ang 1,000 man ang ganyan eh. Ang nasira sa dagat, mahal-mahal man ang presyo sa panahonan eh. Magin ini mga sira sa tabang. Talusog na nga ning talusog. Uno, ang presyo nga nako kading talusog, 200. Abaan na tayo, Diyos ko. Pagka mahal, maski ang pinakasadit na sira sa buhi ining sinarapan, magbakal ka mo sa merkado publiko, ay nako. 1/4 kilo, 50, 60 pesos. Kaya ang kurahaw kan mga nagbabalingaw na mga residente sa mga nalalakdown. Apira kan 5,000 pesos na ayuda, supply ang pasindanin na tubig, pagkakanta, maray ko na mga supply kan, mga gripo kan na. May mga water district mga kita, bako umangga boss, may nagkapirang water district na dama nagluluwas na tubig sa mga gripo, paano paano mainom tubig inomon. Okay, dapat niya masupplyan pa ng tubig inomon. Itong mga nalalockdown ng mga barangay. Pastidio. Iniman ibang mga serbisyo, palpakan na ibang mga water district. Saro pa yan. Na problema ta.
Yan nga ni isa nabuha, dahil na kita magpararayo, ang angal dyan kan mga concessioners, member consumers sa tubig na buha, sobrang pasali kan ibang bagong manihamento na papakarindaan serbisyo, malata sagod niyan, ngayon niyan, palpak man ang serbisyo. Haloy-haloy ng problema yan dyan. Kaya paha na sinta sa serbisyo kan tubig na buha. New management na kayo. Sa kan makatesting ay tatibaad na. Dahil man nagbubulos ang tubig, may bulan na nababayaran. May sinisin. Ayun, marere pa man ang serbisyo kan Casureco 3. Takon dahil ka nagkonsumo ng kuryente, makang babayaran. Alagad, ang problema ta sa naman sa Casureco 3, ang paporo palsok kan supply man ng kuryente. Lalo na itong mga unscheduled power interruption. Kaya ang Bicolites and Power Corporation ni Congressman El Revilla-Perte gustong darawng digdi sa Rinconada para mas na may pagpilian ng mga member consumers sa serbisyo ng kuryente. O kung may Bicolites and Power Corporation, si Day kontento sa serbisyo kan nga Casureco 3, pwedeng lumipat dyan sa Bicolite and Power Corporation kung ini po maging saro ng batas sa paaginin pag-aprobar pag-tao ni prangkesa ta-approve sa Kamara Baha subject for approval pa man ini kan committee on ining committee ni Public Service ining si Senator Grace po ang chairman kang committee ini para pag-abot sa burutuhan kung tatawanin na prangkesa tutugutan kan na Senado maaprobaran di mabugtak digdi yun in Bicolite and Power Corporation. So magiging duwana an sa tuyang electric digdi sarong private sarong panggobyerno ining kooperatiba. Di may choice ang member consumers na makapili kan sa indang gusto. Ang kulatilya pati kondisyon kan na Bicolite and Power Corporation competitive price. Magkaigwa kita ng competitive or healthy competition. Magbaba ang bayaran monthly. Mayo ng kadakol na kung ano-anong pigya sa charge. Kaya minsan ang mga electric bill, naglalaba na kan papilta. Kung ano-anong mga pigpapatong na mga charges. O kung na Bicolite ngaya, kadakol mawawarang mga charges. Magin ang sa napokor, ang mga sa transmission, kung ano-anong tiga papatong, pati mga systems laws. Ta ibang klase ang serbisyong itatao kan Bicolite and Power Corporation. Makukontinto tanop, power interruption, no brownout. Suba-subahon hindi yan. Kaya niya ako Bicolite and Power Corporation nakasalalay sa Kamara Alta. Kung ini tutugutan, natawanan ng pangkesa, tabako man gayud bawal sa lay. Kung napirang kompanya ni elektrisidad ang mag-survey para sa karahayan dan mga member consumers kan mga tao kung ang interest iyo ang itutulod. Bueno, may report tali sa luwas. Bicol Connection Report. Nasa linya ngunyan si Karondang Philip Barasina. Philip Ilao. Sa tabi Karondang Joey, good morning sa mga parantabay niya to. Yaw na ko rin sa lausan na Casureco 3. Nagpipila. Paano, mabayad ka? Mabayad kundi iyo man giraray bagan sistema sa ining drive-thru. Dahil Mababalad ang mga mabayad. normal yan, pero nakasakay ka sa bikulo mo, duwa sa right side. Ngay saro lang ang pigbabayadan. At naduwayaan. Itong saro pang berbintana dyan. Pamburo bintana nga no. Igwap, doon.
Pero sa taro lang ang nagre-receive kan pagbayad kan mga yaon sa drive-thru. Iyo. Interviewado dyan, ano bang mga kairibanan mo nakapilang mabayad sa drive-thru payments? Kung pabor sindang magkaigwa ng Bicolite and Power Corporation sa Rinconada na ang kagapadrino si Congressman El Revilla Perte kan Segundo Distrito kan Camarines Sur. Nantig ma'am or sir. Malaog na po dapat ka nantig, baad maaprobaran kan Senado ang Bicolite and Power Corporation, pabor nantig po kamo kayo ni Uday. Maghanap daw ako din na pwedeng mahapon. Dahil mo lang pagbiglaw na sa langan, tatibad bugtak, anong ka, baka, ano ka po yan? Baka, biglaw mo man na sa langan ka na. Mikroakan na cellphone mo, tibad bagtakan ka. Kaya nantig sir, o ma'am, ma-interview reaction lang. Kuryente yung kita. Oo, bad kuryente yung kaman. Masakit yan. Magparam ka ng tol. Yan. So, mga medyo pasilpas. Ay, kung para try mobile. Iyo, pwede yan, pwede yan. Saka, kung para try mobile, Sabi niya. apoton mo naman pa ang i-tricycle na mag-operate sa iriga kung pabor man sinda ka ni o dai. O bali daw ang opinion na gadon mo senda, o reaksyon. Pero pwede ko siya ma-interview. Garo tinatakot mo man kaya. Garo bigamas ng taga, nakabulakog ang duwa mong mata. Layo mo pag... Basta mga araw kaya garo na interesado sa to yung mga kababayan. Nakukupanan baga. Nakukubanan man kaya, diba? Kimlatan mo ngo na, ang teknik dyan. Oo, pambira. Pero kimlatan mo ngo na. Ya, ko ibang klase. Sabay, Dahil mo man maraman kung gusto kan Bicolite. O, habo. ito nga ning, ito nga ning medyo, itong interview mo daw, itong di kotse, o di auto. Yan. Yung pabagay ito, sinimbag. Ha? Iba ang mga simbago. Ito Pambira. mo. Huwag kang susuko. Kunyan, pag mga araw kaya, ano ba karoon na interesasyon kasi. Wag maray kon may relate kayo. May itataw kita relate. Tama pa interview kayo. Iyo, kaya anggot baga si Mayor kang Manila na isa itong mayor na ito na Binhor Abalos na dahil magparatulubod sa mga pigpopo sa mga saltong impormasyon sa social media at dinagsa na naman da itong mga vaccination center ninda at may nag-post na naman da na sa mga walk-in babarakunahan o dahil man palang kabali itong mga walk-in dapat online registration. Kaya ako dahil pa baga nagpapabakuna ta kang enot kang sarong semana priority da senior citizen. Ngunyan gano open naman kayo. Kasi baduman sa Sagrada nagpabarakuna. Sagrada Iriga. Sagrada Iriga. Oo. Pag-abot sa San Isidro sa City Hall, ang pigpapararako sana kan box out express itong mga senior citizen. Iyo, priority da sa senior citizen. Iyo, tama, mga senior citizens. Mayo man problema dyan, kundi ba nakakarulusot. Yan na napos Comorbidities. dyan kan mga kababayan niya to. So mga may comorbidities ito. Oo, itong mga comorbid. Kapit para imbestigaran baga ako ni Kagawad Daday. Oh. Sabi ni Kagawad Daday, kaya di na mo nangay kasadi kuya.
Sabi ko man niya kang senior kuya. Pambira niya. Saka ito manasaro. Luman sa CDRRM mo. Taga-sari ngay ka, sir. Taga-Santiago po nga ako. Hindi gusto ko naman magpapakuna. Ay, buka man pala niya kang taga-sadi. Taga-Santiago pala niya ka. So mga kusa na nga sadi, cluster di. Pambihira niya ako kunarog kayan. Ang totoo lang kayan, may mga kababayan kitang mayong cellphone, dahil tatao online registration, magdulok na lang sa mga punong barangay, mga barangay health workers. Diyan na lang sila magpalista para yun naman lang magtabang senda na may schedule silang mabakunahan. Kaya, sa barangay tabi karon ng Joey, Dahil sa na barangay magpa-walk-in. Santiago, mayo mga pakialaman barangay officials dyan ay iba sa mga babakunahan na sa barangay. Kaya namong problema man ano ibang mga mapabakuna. Dapat sinda kutaan manginutan so gustong magpabakuna tawanan ninda nin forma. Tawanan na ng form sa mga nabubuyong mag-fill out. walk-in. Tama ka man, oo. Nya ko ano ta arog kayan. Pagabot sa City Hall, mag-aaragawan pa nin forma. Ako, na-obserbaran ko yan sa Laucan City Hall. Dapat kaya kayan, dakol lang form ang darahonin da dyan. Yung ultimong forma May magsasabat na kutaan ng empleyado kan City Hall sa mga walk-in na mapabakunang dahil na maghalat pang si mga walk-in iyo pan maghagad sa enda maglag na dyan ng empleyado na pigsisildoan kang lokal na gobyerno nang gibo sige na sa ng pantaw kan mga form na pipilapan duman sa mga walk-in. Tapos ang problema yan, madali ang pa proseso. napakapasil Ang napakapasil kan mga bagay na yung gibuhon padipisilan pa. para dahil na para padipisilan yan ang ng forma. tao. Ano ba, mga garo nakakunyanan, forma naka-reserve na sa indan iba. Nga po, ano kaarog kayo ng sistema? Saka, araw ka ni Ultimong forma. bipilin eh. Ano man ta kay po ang tapaman na ibugtak dyan sa pagbabakuna sa iriga na Vaccination Express ni bipilin eh. Apira sa mga bato. Sikap na Vaccination Express ni Lini sa totoo lang pati pa man yung mga bagay na ini yung pigpapapilan pa ni BP Lini marela No, mayo pong utang na butan mga senior citizens kay BP Lini. Sa totoo lang. Dahil mismong ang gobyerno ta nagtataram, gobyerno nasyonal ang ma-provide nin bakuna para sa mga tao, imamanihar kan Department of Health. I-distribute sa mga probinsya, asin ang probinsya ma-distribute kani sa mga lokal na gobyerno sa mga munisipyo asin man sa mga syudad. Ika ano masasabi mo kayo pari? Saka kung ako nga ni, ibipili ba kung saan ang yan, Burbax Express na yan na pinagsasabi niyan, itataw ko rin sa Kamsur. Ano? Kung yan, cold storage. Sa Kan mga Rupa. bakuna. Sa Rupa yan. Tangaring magdakol ang supply ng bakuna sa Tuya, magdonar si BP Lini in cold storage kan mga bakunang ini.
para makaista kita didig ng dakol. Para dakol na mabakunahan na sa parting inikan Bicol Region. Bako lang sa Rinconada, sa Iriga, kundi sa enterong Bicol Region. Oo, iyon ang importante sa sarong lugar. May istakan kan mga bakuna. Maparakon yan. Kung mayo maninistakan, Mapara. bakunang Ano po dyan? anong picture of. Mapapicture sa yung mga senior citizens, kung bako pa lang kibipili ni, di kita magkakabara ko na naka-schedule po talaga kamo. Sa priority, may A1, A2, A3, A4 priority list. Kung igwapang A5 sa mga TOs, nakaprograma na nikan sa tuya kong gobyerno. Kaya ano man ta maglag pa kita kan kung bako pala na vaccination express ni bipili ni, dahil magiging marikas ang vaccination sa Iriga City. Ang gusto mi, magdara siya nin binakalan man niya nin bakuna na iyo ang idonar niya sa Iriga. O panduwa, itong sa facilities ba yan? Or kung ano mga freezer na pwedeng idonar? Cold storage na pwedeng maistakan mga pambakuna. Yan. Oh. Dahil ma-route tulos, dahil ma-expire. Sa importante yan. Maray pa sa Ligastig, Tapos, di sa Kamsur, Mayo ay. Saka ano digdi pa lang sa Iriga? Ko. Ano pa lang digdi sa Iriga? Tinutulod ni Mayor Mananggad si BP Lini maglaban governor o tinutulod na lumaban na president? Anong Mananggadan na totoong istorya ka ni? Mayo, pati ni Iriga, ribong paman. Sabi. Kung ano talagang pigtutulod kay BP Lini. Ang Ano na tayo? pigtutulod kay BP Lini sa Iriga, ining Box Express. Kayo bagang pigpaparadara kaniriga Oy. itong Box Express. Ako daw tubod ako minsan na igwang politikong garo na suwing kaling ano to itong kagingking na darahon sa laban or sa eleksyon tubod ka. Itong kunyan. Itong baliktad na pag pighila mo yan, intirong nagsakit ng hilahon pataas. Pero Magabat. an example ko dyan sa emo, ansaro dyan sa Magabat na garo na sawing kagingking na bitbiton, ining si Maruhas. Kano? Per, may mambaganing daog, tanda mo, ka naglalaban ining presidente. Oh, saro yan. Kaya araw gayod kaya na ginigibo man ni Pelini magpagabat. Ay, ano na tayo, bipili ni. Dahil nagdidesisyon tulos. Maribong nga ni, tigahalatan desisyon niya. Kung ma-presidente siya, dapat kung nagbasa na, naghihiro na siya. Grabe, man kaya Kung, bagang para abala pa, no? Gagamiton siya na ang Box Express na yun. Ikakumbinsido ka man kaning... Senior citizen, Kumbinsido ka man, ka na Box Express nila ni sa Iriga. ay, di akong binsidong gayo. Anong man taday ka kumbinsido? Sa enot na enot, ang mga senior citizen, aalalayan na yan pag mabuto. Didiktahan na yan, kaniba, mga hoben. Kung minsan nga yan, mga senior citizen, di naman gayo interesadong magboto. Ay, parapagal pa nga kita magparapti. Lalo na kung na senior citizen, siyempre, kung minsan ako nga ni hubin pa, pasmado ng kamot ko, kung anburutan papabilog-bilugan pa ning itom sa mga circle na ano, pag mabuto ka, kung pasmado ng kamot,
magsarami pa yan na not counted, not valid. Ano, Lip? Tama? Oo, yung na problema sa mga arog kaya na sitwasyon. Pag senior citizen, hindi naman kayo po na magpara papilaon sa presinto. Yan problema kan Pilipinas. Ay, yung Kanya ng mga panahon, computerized, talaga ng pagboto, pila man giraray. Baka sabihin kan mga kapamilya, pumurupundo ka na daw ngayon magparabubutong, magparapipila ka pa ngayon dyan. Baka masuwi ka pa ngayon dyan sa agyanan dyan sa... Pasakit kan sa imong buhay. ka na daw ngayon yan, mga anong yan. Kauragan sa na ngayon yan. Dahil ka man niya pipresohon kung dahil ka magbuto. Dahil man bagang lay sa Pilipinas na kung dahil ka magbuto, ta senior citizen ka na, pipresohon ka, bakong mamang kayan ling. Ay, mayo. Ay, ano pa? Pagboto, diretso kan tarong tao, kung nabong magboto, gusto. Maray ka niyo si Sa, Provincial Administrator Luigi Villaforte, magkaigwamang programang Vaccination Express ni Luigi sa enterong probinsya ng Camarines Sur. Hobin man o maedad na, welcome. gabos. Open. Gabos, as in ubos kun ubos. Bakuro Yan. Bakong senior sa nato, masakit yan. Masakit yan. Ano pa, sabi mo, si mga hobin na nagperila, nagkasuroya, luminipat dyan sa Bao Community College. Diyan na nagpabarakuna. Oo, nagparangurub-ngurub. Naglalaom nga kami na mabakunan man. Tupalan nga, piliin sa mga senior sa ng mga gurang na. Kundi, padangat ang mga senior. Pa. Sa totoo lang, padangat naman ang mga senior citizens. Ayaw. Kung nabuko sira, kung uda sira, udaman kita. Oo. Dahil man kita naging tao digdi sa kinaban kung mayong senior. Ako nga ni, dahil ko konsideradong tao ang iritsurang ko, tagarubagaan itsura ko. Bako man ako kayong gwapo. Ang pagiling ko sa tao, ito mga gwapo na. Gawin niya ako, iba niya ako, Pero pa yan, agta, kung senior citizen, tao man. Totoo yan. Kabalang na nga ning kabalang, naugma pag ginagapong kwarta sa batag, kita pa daw na dahil maugma kung na natataan man ning na tabang o ayuda. Oo, kita baga, hinahalataan, ayuda kan gobyerno. Bakong padipisil kan gobyerno. Yan. Ang problema kaya, ibang mga nasa posisyon, imbis na pag-ianon ang proseso kan pagbakuna, ay dalion, so gusto mong bakunahan ipaparaabala. Kulang nga ni ang bakuna nag-aabot gayon. Oh, sa Pilipinas, pirang milyon pa sana ang nabakunahan paring Philip. Garo milyon naman. Mga 10 na, sobra naman sa 10 milyon. O kadikitong dahil, panganawa na sa populasyon kan Pilipinas. Dapat, dakulo ng maray ang supply ni bakuna. Saka para sa kuya nga ni, kung nan bakunang yan, kaya mambagang magbakuna kan iba niya itong mga kababayan. Isa diri na lang, itao na lang yan, duman sa mga gustong magpabakuna. Iyo, minsan napalpak. Bahala ng... Araw ka tong sa Manila na... Sa diri. May national media, may national bagang news na itong nagbabakuna, dahil man nalingawan bagadang ipildit. So, ano po yan? Ano po yan? Itong pagbabakuna. Iringgilya. Dahil man na pildit. Basta sana itinusok. Dahil man pildit. Dahil man nakalawag so bakuna. Ay, pamilya. Pero kung tama ka man, may ideya ka man, ipanahon na lang sa mga bakuna. So, mga kagarong na yun na magbarakunahan sa kanya-kanya nindang, kundi masakit man. Oo, ano yung tao nga ni, pagbakuna sa ayam, nagigini po bagang bakunahan ng ayam kung malala nilang kan ayam. Kung dinauyam lang ako, Lip, minsan sa iba man na may nag-post sa social media, ginigibong intermis. Itong magayong-gayo na babae, ang pigsabi,
Ay, iba nga yung bakuna ang gusto ko. Dahil niya mapiglinaw ko na anong pambira. klaseng bakuna. Juicy. Nagpipili man gayon. Nin Saka, bakuna. garo iba ang dating para sa pagbasa ko. Ano daw niya ako kanyang Pero gustong ang bakuna talaga. napangirit ako karon ng Joey, ito bagang lalawgon ni Noel de Luna, kan kusog Bicolandia dyan sa Banuan kan pili. Kusog Big para bandala na. Kusog Bicolandia. Oo. Tubod ka man kusog Bicolandia talaga yan. Dakon makusog man talaga yung digdi sa Bicolandia. O kusog luya. Kaya ito pa man bagay na mga pigpaparabugtak na yan at tarpuli ni Noel de Luna. Sabi nga ni kanib iba, sugo ni Duterte. Is hindi. Iyo man ang ganda, no? Ang nangyayari niya ako. Huli ko kayan, is hindi tunaling Sir tutuan. Noel de Luna. Ito pala, iba man ang kaulagang Sugo kaniba. ni Duterte. Mm. Pigpaparahiling ko itong retrato ni Noel de Luna. Kan Sabado na nagpasiring kami sa Banuan kan pili. Uy, pinagmugtakanan ng mga bigote. Bigote. Kalabaon pating bigote. Garo itong pang Tapos, Shaolin Temple ang mga karakter. Pang Shaolin Oo, Temple. okay. May lipstick na itong pating ipon. Ano na niya? Hindi mo kayo kay Noel de Luna. Pero magapigurin insulto na. Itong retrato. Siguro, so nagbandal ka ito. Soya. Bad soya. Kay ni Rauton ang lalawgon. Tapos na sa nabagay ni lalawgon. Ang politiko kayang... Ni SND. Ang politiko kaya o ang taong gustong maglaog sa politika, dangan maurag sa mga promisa na day mautob, ay anggot ang tao, sa totoo lang. Politikong paraotang, na day totoo magba... Saka itong nagpaparasabi ka ni Noel de Luna na kusog Bicolandia, kan sarong eleksyon pa bagayan. Oy, ang pag-pronounce mo kan apelyido ni Noel, pakarin mo tatibaad maging muda. Ay, guwana kung nga daw kaya. Noel di Luna, bakong di... Ano iba, pigapon na baga. Noel de Bula. Kung ano-ano na sa nabagang Kung ano-ano ginigil mo na sa kay nabaga. Noel de Luna. Ang taong anggot talaga, garo nakatadom na isang mga taong anggot, talagang di mo na yan mababago, pero may nasa ng anggot. Madamog lang ang pangaran mo. Garo racism. Dahil garo may allergy sinda sa pangaran ni Noel de Luna. Iyan si Pag Ubaad, nadadangog, kadaklan na nababasa. pangakuan, natataan, tapos dahil man inarabot. Depende yan sa Yan nga bagman. ang problema. Depende kaya sa bagman. Dapat kung politiko kang mahanap kang bagman, itong maurag na bagman. Dahil so na ako akayaan niya, garo bako man na bagman, bulsa man. Oy, dapat patilip, an ko anon mong bagman, itong arog baga ki Hulk Hogan, kabaskulado sa kakalangkaw. Tab bumitbit man yan ng pirang malitang pira, kaya. Yan. Garo Terminator. Oh, takon makuha ng garo na ki, ang iritso round na, dahil makaalsa ng Garo si Palito. duwang malita, ay tiba Bagan mga baril kaya magkaurula lang. Kaya makonseloan mga nangyayari ngunyan sa bakuna. o ano na ang politika ta, sa Rinconada? May nag-text, paki-update da, ki Sir Philip, kan politika sa Rinconada. So mga dati man nagrarelataw Dahil na nga kamo pangaran. kayong kinuwil tatibaad, gusto man niya yung magpagana, kaya pabayain naman niya nindo yan ta. Saro pa ngaya, dyan pala nga niya sa retrato niya, pikurihan na. Baka pati sa buto ngayon, urihan pa yan. Digdi na nga kita sa Rinconada. Ano nga yan update ni Sir Philip sa Rinconada? O may nag-text baga? Ay kon sa politika, ang mga nagluluwas bagang mayor dyan sa Banuan kan Buhi, si dating alkalde RPL,
Mm. Tapos, ang magiging vice, pipilian pa si ang sayang gusto kayong maging running mate, si Christian Echeparri. Mm. Kung yan, ang gusto man kung El Rey, sa mga leader, si Vice Mayor Jofred Balagot, Mm. ka-incumbent. Oho. Ang mga kalaban niya, si Mayor Mark Aguinildo, ang incumbent. Tapos ang magiging Vice Mayor man si dating Vice Mayor Umay Mercurio. Umay patan sabi kan mga taga-buhi. Ini nga si Umay, veterano. Veterano niya ako sa ano. Minsan kaya, iba man bagang pagka-veterano ni Umay. Mhm. Dahil man nakaka-umay. Diyan siya manuan kang buhi. Oo. Tapos, sa Baaw, si Vice Mayor Lilin Malasarte, madalaga naman na mayor. Tapos, ang Vice Mayor, si Jerry Bresinho. O, ang kalaban, si Tapos, Mayor Jeff Bisinyo. Si Mayor Jet Bresinho, Ang running Vice mate. Man para Bresinho. Si Para Bisinyo. Oo. Yan ang mga nagluluwas na pangaran. Mhm. Duman man sa Balatan, makalaban ni incumbent mayor ni Nabagasbas, dining narito. Itong sinasabing sige man daang libot sa mga may okasyon, may mga nagagadanan, sige man daang pang taon ng limos o abuloy. Oo, una ako sige ang libot sa mga resort Pero si sa Balatan. Mayor ni Nabagasbas sige man daang panaubagan ng sarong sakong baga sa may mga nagagadanan ng pamilya. Ay, gwapa da ang kas, kaya garo, ang taon ni narito, triple. Tinitriple ni Mayor Bagasbas. Arayo palan. Arayo Ang taon pala. ni narito. Both sabi yun, mas makayaman, asin mas preparado si Nina Bagasbas sa Balatan kontra sa iyang makakalaban. Oh, sa kadakol lang ba yung nahaman? Mm-hmm. Puon pa ki di puntong Ernie Bagasbas, pag-abot ki incumbent mayor ni Nabagasbas, nahiling man na pag-asenso kan Banuanin Balatan. Saka sa ropa, mayamaan ang baga niyo, may mga basnigan. Kung mauyam nga na yan, gustong magpasali, tiba isalyada kayo ng sarong turulya, panausan na sa mga butante dyan, as regalo, pagmati ko, sinarito, maano na ni. Una ko, iwarakan Mapunong mga na sira. ni mapunong. Oo, iwarakan mga sira sa Banuan kan Balatan. Ay, mapasyawer o mapaagaw, pwede man. Yan, mga turay sana yan. Sana all. Ay, di, kakanturita, kung may gouts ka o may arthritis ka, pilay kapag kaaga. Kung mapaagaw ning sira si Nina Bagasbas, baka naman turay. Kung bakong lapu-lapo, yellow pink or itong bangkuli, sabayan na ning pating, masiram yung kinunuton. Kaya pagi. Or pagit, masiraman niya na kinunuton. Dahil ka lang kan na, turay na yan tatibad. Pagkaga, so may mga rayuma, may mga gout sa intirong nagkakaramang-kamang tayo naratake. Grabe ang ano nga po yan, uric acid kan na turay. Pagkadurogi pa. Tapos, diba, mapasala ka pa pag nguya ka yan sa kapagalon. Diba, magkasurulatan pa, dogian sa emong duwang tonsillitis. Mamroblema ka pa. Yung baga. Oo, kaya... Uy, anong gusto mong, kung Kung mananong sira si Nina Bagasbas, anong gusto mong sira? Ay gusto ko pusit o lapu-lapo. Iday ka kampusit. Anlaw kampusit. Garo ba may mga tirab-tirab na dahil mo magkairintindihan? Ako ito garo may mga tarom-tarom ini yung laog man ni kampusit. Ipigula ko sana nauyam ako. Dahil ka na kampusit. May buro baybay. Iyo, dahil ka na buro baybay na yun. Magaw yan pag may buro baybay. Sa lapu-lapo. Dumang ka na lang sa lapu-lapo.
Mas malapog-lapog. O dyan sa Nabuha, sa Bato, sa Iriga, sa Ay, sa Bulao, bato si John Sorilla baga. ang kalaban ni... Mayor naman. Sa logistic, compare kay Mayor Frank Bernaldez, si Sayan mas may kapasidad, as in mas may dakol na logistic sa Nabuha. Ay, mas nakakalamang pag-iraray si Engineer Frank Bernaldez. Di bot mong Pag-abot sabihon, sa logistic. bot mong sabihon, iyan ang problema ni Vice Mayor. Oo, saka sa iya pating magiging running mate, medyo tutultugon man ang kamot. Bot mong Yun sabihon, si Dominici Batacan. bot mong sabihon, na baka man kaya mayo man ibubuka or itatao. Unda ita kanya po sa BGMP, bukas palad. Kan naging konsyal na, ay mo na lamang makaulan. Kano elected na yan? Elected na. Oo, si kunyang baga siya ngunyan, incumbent kagawad. I see. Baka nagtitipon-tipon pa man. Dugay naman ngayon. Pwede, Last sir. hour. Malay mo kung last hour man na Hindi. nabuga. No, rin pa. Kung dahil nabuto ng last trip, dahil na makasakay, Lipat naman kita wala. dyan sa Nabuha. Sana po naman kita. Bayaan na dyan sa sa Nabuha. Bato. sabi si dating bukal Bots Figurasyon, yun makandidato ng alkalde. Tapos si incumbent Mayor Persin Bulan. Saan mga vice mayor ninda? Na Vice Mayor, so dati, ki incumbent Mayor Persin Bulan, si Marisa Bilitario Hao. Aha. Tapos, ki kunyan man, dahil ko pa daw nakukunya na maray, kung isa'y talagaan, sabi si Biares. Bakong si Glinda Biares. Dahil ba ito pwede? Napangarit pa ko sa iyo mo. Ilalaban mo kung gawin na. Bakit yun? Umanyan, ang malaban sa iya, si Ruben na Biares. Ruben Biares na. Umanyan, naputunta ka daw. Si Sen, gwapo sa dua. Si Mayor Persin Bulan. Mas gwapo pag-iraray si Mayor Persin Bulan daw, may tumitong. Pero sa Tindogon, mas gwapo. Tall, dark, and handsome. Garo-aro kayo nung dati. Yan, agaro ka ng Malupit pala. Tindogon ni Mayor Persin Bulan. Bayaan ta naman ang Nabuha. At least yung nag-text sa tuya, bad makontento lamang ka na sa imong update. O, digdi naman kita sa Iriga. Ay, digdi sa Iriga. Si dating konsyal noon Kuya Alpilor. Na malaban na mayor. Tapos magiging running mate si City Councilor Sani Maestrado. Sa ibong man si incumbent Vice Mayor Rex Oliva. Si Sen running mate. Mga kandidatong alkalde. Si Sen man ang running mate ni Vice Mayor Rex Oliva. Sabi, ang nagluluwas si Edsel Di Maywat. Hindi, siyempre, pinaplansya pa daw marhay. Iyo. Dakol tigpipilian. Sa bagay, sikat man baga ni si Kagawad Itsil Di Maiwat, dawa turog. Dawa turog, sabi ni Perming may Gubmix. purog. Perming agkong purog. Yan. Pero Yan, joke sa karayan naman to ni Gubmix. Ang nagbot sabi ni Gubmix, si Councilor Itsil Di Maiwat, dawa turog, pwedeng gisungon sa ngaran ng pagservis sa publiko. Yan, dahil natuturog. Dahil nagtuturog. Kaya, uda na kipurog. Kunyan, basta kaya mahalinan purog. Purog. Paano epektuan purog? Purog. Ay, Ayan pangyayari. man, purog, perming nakatataksawa kang tao. Sa bula na kita. Dahil nalugod yan May nag-text-text ninyo. Sa bula naman niya kamo, sir.
Si Kunyan, incumbent Mayor Migay Basco. Iyon na ang ano. Oo, pambato. Pambato kan Villa Administrasyon. Perte dyan, si Mayor Miguel Yan. Basco. Ang running mate niya si Oo. Sai. Sa dati man na Vice Mayor. Dahil, ang magiging running mate ni Mayor Miguel Basco for Vice Mayor sa Bula. Si dating Vice Mayor Nilo Malanyaon. Si Mayor Miguel Basco, ang sa iyang kino ang maging running mate for Vice Mayor, ang sa iyang aki, si Manuel Nonoy Ibasco Jr. Yun na. Oo, yan ang running mate niya. Aki niya man sana. Kaya mag-ina sinda, nagtandim na dyan sa Bula. Ang makakalaban si Nono Desina for mayor sa opposition. Ang magiging vice mayor ni Nono, sabi sa barita baga, Glenn Hinyo, Councilor Glenn Hinyo. Bako. Nagbago na si Sena. Si Gil Canit da. Gil Canit na. Iyo. Aki ni Manoy Lando Canit, dating mayor kan Bula. Oo, kaya lang sa pag-ibuhon itong nakaging eleksyon na sigan tago-tago. Gil Canit. Kung magparatago-tago pa siya, duradong tuwal na naman nun yan na eleksyon. Dapat pala tayo magparatago-tago. Oo. Ang kandidato dapat nagpapailing sa tao ba kung piga-abalan tuyo kan tao. Tapos dadaroon sana sa istorya, sabay talikod. Iyo mananggan. Di suya ang tao kaya. Araw kaya na obserbaran mo kayo ito ki Gil Canit kan magkandidatong alkalde sa Banuan ka na Bula. Haloy pigpaparapahalat sa mga nakapilang tao. Alagad pag nakahampang na nung nga tuyo, ayaw mo nga, gibuhan ko sa pagi. Pasensya na nga ka mo. Sa sunod, balik na sa naka mo. Si Baman, suya, rayo pa sa pinaghalian, tapos pagpara pabalik-balikon. Pero araw kaya na ipinagluya kan buot kan mga taga-Banuan ka na Bula. Kan magkandidatong alkalde ni si Consial Gil Canit. Kaya ngunyan, sana mabaguan hito niya. Kung gusto niya mangganang vice mayor, sa Banuan ka na Bula. Ang kalaban niya pati, AAA contractor. Aki ni Mayor Miguel Ibasco. Mga pitmalo. Pitmalo yan. Lupit yan kung logistic ang pag-uurulayan, narayo ang kalabang kan mag-inang Ibasco sa Bula. Sa totoo lang. Saka kung lumuwas pa si Gigi Ibasco. Kung iyo pang maging finance manager si Gigi Ibasco, ayaw mo na. Mangyayari itong sabi ni... Ito mga gwapito dyan, mabibigani. Sabi baga ni Mayor Miguel Ibasco, kung mapagana ang linyada ninda, puon sa taas pababa, ma-street na gumarana, lambang kapitan, ririgalawan nindang ririgalawan niya nin auto, 4 wheels, brand new, pick up. Na ako ririgalawanin mga simento. Ay, pwede pa. Taara mo, may hardware siya eh. Kada barangay. Kada barangay, kung gusto mong regalo, patinatad mo simento na, kaya niya, may hardware sinda eh. Dahil lang makaarog ka itong Consial Marlon Tabalde dyan sa Banuan kan Buhi. Tano man. Sabi ni Consulting Villadares, kamo man daw yung mga taga-Buhi, magparatukot ka mo kan sanggatos na sakong simento. Dyan. Kunyan man lang ngayon, sako pa lang. Kamo man kaya nga napatubot. So pangako pala ni Consial Marlon Tabalde, so iba, nagkaparako. Mayo mandang laog so simento. Kada barangay, tiglang gatos. Pangyayari, Ay pambihira niya ako kung narog kaya ng pangako. Nagkaparako. Kaya abangan palugod, ngunyan,
Meron na nanahimik na baga si Consul Marlon Tabaldi. Tigpapraisip gayud so itataong mga sinakong simento sa barangay. Kasi singilo na siya ngunya na eleksyon. Sisingilon sa boto. Sabihan mga oo. Hahaputon pati siya sare man niya sa mga sinakong mong simentong sangga to sa sakong simento pag kada barangay pag ginanay ka. So iba da natawan man. Pero dahil Pero naubos. dahil lang nga ni gayod naging 1/4 sa mga natawan na barangay dyan sa Banawan Kanabuhi. Iyo. Kaya yan ang dipisil kung narogan ng politiko na sigan pangako dahil man na uutob. Kapag ma-re-elect ka, diyan ka man sisingilon. Ika nga alam mo kabutigin. Para kandidato pangigang ambugo ni kang butigin pa ita. Kulang na sa nang mudahon. Araw ka ibang mga butigin. Araw kaya nan manadadahon ko pag kuro kandidato naman. Ika, sa mga pinangako mo nga kadto, poro man butig. Sari na ngayon. Yan na masakit kung sinisingil ka na. Masakit mo niya na Pag-eleksyon. panahon, Lipta, kung makandidato kang ipipresentar mo sa naman ang sa imong mga plataforma di gobyerno. Educational attainment mo, government experience sa serbisyo sa gobyerno. Tapos, permi ka man mayo lamang ikapakakan sa mga nagdudulok na tao sa imo, uma ka lamang ikataong pampamasahe. Garo baka maluya ang pagtubod kan butanting iba. Ano? Oo, mabuglay. Bagong araw ka itong naglaog man sa politiko, sa politika na mayamanon man siya, negosyante dyan sa buhay kang panahon. May mga bases, may mga apartment, uy talaga urobos to, ka na maglaog sa politika ta. Uro daw sige ang pabunong urig, mga tulo-tulo o apat na urig, oral daw sige ang pakakaan sa mga tao. Sabi kan mga taong siging pakikakan, sa emo na nga kami, boss, ika na nga ang sunod ming mayor. Sige ang pakakaan, sige ang Ay, karon pakakaan. narumduman ko na. Yo, Karon lang, pati sa Joey, mga si bus. Ate Marie. Pati sa mga Dahil bus. si Ate Marie baga, sige ubos to. pakakan ka ito. Ayan, si Marie Baga, oral daw man kayo, sige man ang pakakaan. Aga pa lang, yaw Oral daw ng pakakan. may bangus, Una may niya, tilapia, na siya. may maluto. Oral daw man ang pakakaan ni Ate Marie kan panahon. Si mga para nagparula. buladas man, uy, gana na ngayon ni si Ate Marie sa laban ta. Gulpi nga kung magpakaon sa oral daw, kay pirming matao. Ano man niya ako ni mga tao nga niyo. Matapnat sir na ngayon ka. Mga Ate supporter Marie. ko ngayon kaya sabi ko ngayon amay pa magsarap na magluluto na ning tilapia. Si iba nga ning medyang nakapasyar sa iya, ay digdi nang ikaw mo magkakan. Na. Pagyawon si Kuya Buyot, may bangus pa. Tapos pagyaon si ate, May papabitbit pa. Kuya Buyit, may bangus na ano to, prinito or Dara inano. kulang bangus. Dahil papabitbit sa imo, pagkadro dara Ayo. kulang bangus. Ade ko lang na-timing niya na nagpapabitbit pa lang ng bangus. Garo ka mo lang ni Oo, Raquel tayo. napabitbitan. Nanamitan ko itong tilapia. Sabi kan mga parabuladas, uy, gana na ngayon si Ate Marie. Pagluwas kan si resulta, pampera si Ate Marie. Pang lima gesto. Ano daw niya ako sa mga nakikaon ki Ate Marie ko nagbuto man lamang ay. Yan ang problema dyan. Garo itong sa buhi. Ah, Grabe si tao to, grabe si Uraldo umakon magbuno ning urig, sige pakakan. Pagabot kan resulta daog. Na isang ra sa mga yan ang bases, detail. sa mga properties. May garpig para kakanan sana. So tagabuing kandidato dapat niya na eleksyon. Dahil pagka siguro. Kaya ibang baga, Mari, bakunang bangus ang gamiton. maray ka ni turay na. Dahil balaw. Ginisa ang balaw na may O kung dahil, balaw na ginisa. Kung maharangon. Na may sili-sili. O, yun na yan. Makatipid-tipid. Yan gayo mga naan si Ate Marie. Oy, sa kasaro pa, an sabi ka ni bang mga gurang na sa politika, an kahulugan ni kan politika, minsan puputikan ka, lilitikong ka, titikasong ka, kakakanan ka.
Garo totoo man yan. Pero ganun niya ako, totoo ano. Kadakol na bibigyan. Lilibakon ka. Oh, yan. Puputikan ka, lilibakon ka, anong ka pa, titikason ka pa, kakakanan ka pa. Pag-aboting boto sa kalaban. So, yan tabi karon ng Joey sa kuyang mga heras na informasyon. Alidigdi sa kuyang location. Morning kay Madam Anrochi. Ay, good morning. Nakabayad ka na? Wala kan yun na. Tapos kay Kati. Tagabos na yaw digdingon yan sa opisina ka na Caso Reco 3. Ay, yo, good morning. Kaya naman si Philip Baracena, RTN Radio Ronda. Bicol Connection Report. Mga tugang, mapaabot lang ako ni na good morning sa gabos niya itong mga parantabay nakatutok mo niyan sa RPNDCKI. Sir, paki-mention man tabi sa programa mo itong about sa motor ko, Suzuki Shogun. Ano ni Shogun? 125. White and black, plate number AA5746. Nawala kan August 6 na agang amay igdi sa San Agustin, Iriga City. Pakibalik man o kon may mapabakalan dahil pagbakalon ta ini hinabunan from Joter Tersinyo. Makusog talaga ang aircon tangon niya na nakakapaabo. Mga tugang, makairak man kay Joter Tersinyo, ta ini po, sa totoo lang, saro na nga ning kababayan ta na nasasakitan na siya maglakaw, maghiro-hiro. Tapos, may kamatian po siya. Hinaabon pa man ang sa iya pong service na single motorcycle. Kung mapupwede po, maghiro manigdi ang barangay official, tabangan siya ang PNP. Ipablatter mo na tabi ini kasamang Joter sa PNP. Kung pwede, ipaabot mo na ini sa TMG, mag-upload ka kay Uncle Sal Fortuno mo kung pwedeng tabangan ka sa TMG. Na maharang ini sa checkpoint. Ining Suzuki Shogun 125 color white and black na may plate number AA5746 ta ini nawara kan August 6 hinaabon kan dahil pabistadong persona ang kagsadiri po kani si Joter Tersinyo kan San Agustin, Iriga City. Asin makasuhan ng karnaping naghaabon ka ini. Mahirak man kamo kay Joter Tersinyo na may mati na po nga ni aros sa dahil na nakakairo ng buwelo kay po niya man po ang Suzuki motorcycle niya hinabon pa man. Kaya kung ini po mahiling nindo tulos na ipaabot sa may sadiri o mag-contact sa running police station, ipadako po ang nagdadrive ka niyo tatibaad iyo na yan ang nagkarnap ka na motorsiklo ni Joter. Tangarig makasuhan ng karnaping, asin ikunkun sa kalaboso. O, kung nag-aantabay so nagkarnap, motorcycle karnapir, ibalik mo na kay Joter Tersinyo. Tayirak man, nagharos mag-ibig man sa kamunduan, kulog buot, na ang sa iyang kaiba-iba man sa buhay na motorsiklo niya, hinabon pa. Kan dae man na konsensyang persona. O, ayan. Ano po? Tama ako kadto pa po bagayan na nagluwasos mga recover na. Iba na kayo din digdi naman daw kita sa mga wawatching sa Toya pong programa. Si Jiminay Prestado Bungay Salva, Gina Barameda, good morning po. Keep safe and God bless. Si Ma'am Gina Barameda.
Igwadigdi yung day ko man mabasaan na pangaran, nagsakit na baga. Pero sabi niya, kapuwerte. Tapos sunod na text niya, mauto. Yaman man si Hermanang Michelle Pasiti. Good morning po, Sir Idol. Good morning sa Endo dyan, sa Naga City. Si Hermanang Monica Periki, kan Limassol Cyprus. Hermanang Melanie, Mr. Bander Gisen of Limassol Cyprus, also watching. Si Hermanang Dunya Maurin and si Hermanang Dunya Maruha, Yasero of Japan, also watching. Nag-greet man sa Indo si Hermanang Dunya Monica Periki and sa kuyang Hermana. Si Pretty Boy Villagomez, kondolensa pa rin, nag-watching man si karundang Pretty Boy Villagomez of San Francisco, Iriga City. Sabi niya, Diyos, so public service ko, basahan naman tabi. Ayun na ning tinaon ni paring Cha. Obituary notice po ini ipinapaisi sa mga partidaryos, amigos y amiga ni Edgar Cedo Villagomez, binawenin buhay ang sayang lubong gigibuhon sa Agosto 10 ngunya na taon sa Libon Catholic Cemetery. Siguro na papatintian po ining tugang ni Pretty Boy Villagomez sa partikan Libon Albaybayon. Kaya po bot man ipaaram sa Indo mga kapartidaryos, kabats, kamidbid, na si Edgar Cedo Villagomez nagtalikod na po sa ibabaw kan Kinaban. Nagpapaisian sa iyang tugang si Pretty Boy Villagomez. Ayan. Condolence sa pamilya mo, Pretty Boy Villagomez. Kawawa naman si Sir Joter Tersinyo. Kadakol na hirap, pati si Hermanang Monica na hirap man ta. Siyempre daw paano malungkot siya ngayon. Halos magturo ang luha dahil ang katabang-tabang nyaman na motorsiklo hinabon pamang kanda ikorukarigos na persona. Ayan ano po. Kaya ibalik man nindo, mayroon man kamo kay Joter Tersinyo. Kung siya man po ang naghabon kan sa iyang motorsiklo. Sa mga nagpi-Facebook live sa Muya, good morning. Di ko na masaro-saro ka mo. But anyway, ano oras na paring Cha? Alas 10:42 ni Naga. Mabalik kami pagkatapos ng kadakol-dakol pong mga hanap buhay. Ilaw ko na yung mga hanap buhay sa Kilita. Narig at yan, di salbado na kita. Aber daw ta, pagsalming daw girari kita. O yan na. Good morning man ki City Councilor Boboy Gibara. Man of Action, nag-watching man pala no. Sa kasi Man of Action Junior, ang sa iyang aki. Nag-watching man. Si Bokal Manny Noble. Kan Rinconada, nag-watching. Sinan sa iyang aki na si Shai Noble. Good morning man ki former Congressman Sal Portuno and Congresswoman Jo Sal Portuno, nag-watching man po sa kasayang aki. Na masunod na aspiranting board member, si Sal Portuno Jr. Kan Rinconada, nag-watching man. Thank you so much sa inyo pong pag-antabay sa programa. Saka dyan sa office ni Mayor Persimbulan kan buwa. Nagwa-watchingan sa iyang mga staff. Yan dyan si Kim, si Injok, si Bator, si Marvin, si Paring Don Hugo, nag-watching sinda. Ang PIO chief ni Congresswoman Jo Sal Portuno. Salamat sa indo. Quincentenary Faith Rewind. The Santo Niño de Cebu is one of the best-known images which arrived in the Philippines in a preliminary Western contact with Ferdinand Magellan in March 1521. It is the oldest Christian image in the Philippines. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong
An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng HCI CMD Cell Mineral Drops. Dahil ang buhay ay mahalaga, palakasin ang inyong resistensya. Hanapin lang basta't may star na pula. HCI CMD Tatak Original CMD Cell Mineral Drops. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. This time check is brought to you by Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Irigas City. This time check is brought to you by Honorable Jesse Bochoy Abunite, City Councilor, Irigas City. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigas City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. This time check is brought to you by Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Irigas City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Sa ating pangarap sa mga pagsubok na dulot ng COVID-19, hindi maikakaila na bukod sa banta nito sa kalusugan, maaari rin itong magdulot ng pasanin sa ating mental health kung ikaw ay nababahala at nakakaramdam ng pighati, takot at matinding kalungkutan. Tumawag lamang sa 1553-0917-899 usap 8727
o sa 027989-USAP8727. Bukas ang mga linyang ito na handang makinig sa inyong mga dinaramdam. Mental health ay protektahan para sa magandang kinabukasan. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulitan na tabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at maigpit na ipinatutupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating border upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Bueno mga tugang, balik kita sa programa. Kawaran pa po ng COVID-19 vaccine para sa mga aki, mga jóvenes, mga minor de edad. Saro sa mga problema pa kanibang mga barangay official niya to, sa parte kan Bicol Region. Pinoproblema kan mga barangay official na mga bagong variant na nakakalaog. Lalo na sa anabuan, nakalaog na, kundi ang magbang barita dyan recover na, maray na po. Kaya sana ang pangajita dahil na magkalat sa Rinconada, asin sa Bicol Region, tadawada ang tinamaan kayo ni. Marikas pati na makaulakit ang Delta variant. Bawal po ang pagpara rolowas, kan mga kakian, golpe pamanggiraray nasisirip, nasisilag na sigian karawat sa mga kalye, kan mga kakian. Kaya ang mga pakiulay kan sa tuya mga barangay officials, sa mga kakian, sa mga magurang, stay atum nang una. Dangan iwas mo na kita sa mga mataong lugar, bawal ang mga social gatherings, mga okasyon, piyestahan, birthdayan, harandaan na surusuan ng tao. Magsunod permi sa health protocol, magsulot nin face mask, kung pwede doble. Maghugas nin alkohol, permi maghugas kamot, maglaga alkohol. Magsulot face shield kung maluwas, malaog sa mga department store. Taan pagsulot nga ni daaning dubling face mask laban sa Delta variant, mas garuda epektibo. Kaya may mga nagre-recommendar na kanina mga health officials, mga local officials, lalo na ito pong mga dahi pa nababakunahan na high risk pa ang kamugtakan. Maray ko ng World Health Organization, mga Department of Health, officials, nakadiscovery na lamang ng bulong na tutumaron para dahil na kita tamaan kan virus. Taan nadidiscovery pa man lang baga, vaccine, pangkontra sa virus. Pero dahil nangangahulugan, maging kampante na, may mga nagkagaradan nga ng doktor sa Indonesia. Fully vaccinated pa yan, sa India. Asin ang kinakatakutan ta sa may partikan na Peru,
Igwa na naman ang bagong klase ng variant. Ay ano na tayo? Mayo ng katapusan ng lintik na COVID-19 na pandemic gud na ini. Tasigan og bon ni na kana virus. Kaya dahil kita pakakampante sa Bicol, saro sa Legazpi, saro sa Nabua, although sa Nabua po, sa naging official statement ni Mayor Per Simbulan, ligtas na ang pasyente, recover na, narahaya na, kaya tulos indang granular lockdown. Duman sa nasasakupan kan 50 meters na zona sa palibot kan harong kan kaigwanin positive. Swab test na po sa mga residentes duman. Alat-alato na sana kani ang resulta. Empleyado ini nagtatrabaho sa Banwaan kan Bula, nagpadagos ang contact tracing. Kaya doble ingat po dapat tanggibuhon. Sigunyan sa mga eksperto, highly contagious ang variant na ini. Pero sa paisi, abiso sa publiko kung ano ang mga Delta variant, ang pag-rekomendar na magsulot ng dobling face mask, gibuhon. Marikason da ang makahawa ini, sa duros da ka ining Delta variant na nakahawa na. Kung ang makaulay mo positive kan Delta variant, pwedeng maulakitan ng 8 katao. Ibang klase pala ng coronavirus na ini. Magin ang mga kakian, striktong magsunod sa mga health protocols. Kung pwede ang mga magurang may kapot ng mga bahi, tagiktik, tumagiktik, or pamakol. Tangarig dahil na magparalakwat sa mga kalye. So talagang mga vulnerable pwedeng magluwas kung essential or emergency ang katuyuan sa luwas. Sa pag-aadal kan na mga eksperto kan kinaban, mas tatamaan ka ni mga kaakian. Mga maedad na nga ni, tinatamaan pa yung pang mga minor de edad, mga kaakian na maluya pa man po ang resistensya. Kaya nga ni, so abong magpabarakuna, ang gusto ninda, palok pakusugo na sa nansendang immune system, magkakanin na masustansyang pagkakan, kung kaya, kung can afford. Pero kung makurukontra ka sa bakuna, na dahil mo man kayang pakusugo ng immune system mo, mas marepang magpabakuna ka. Tayo yan ang pangapunan kan gobyerno, na magpabarakuna po kita, tayo ang solusyon. Pero ang gobyerno man, ang responsibilidad ninda, na ingawaw ninda na sa mga pig-orderan ninda nin bakuna, maisupply naman po sa Pilipinas. Tangarig tururukan na po, turuduko na ning bakuna ng mga tao. Tama po o mali? Kung bagay na ang solusyon, bakuna, magpabarakuna. Na yun magiging way para makalikay po kita sa virus. Nabubulong sa naman sa mga ospital so mga symptoms. So kalintura, susipon, suabo, positive ka sa COVID. Ano ang namamati mo? Ano ang simptomas sa COVID sa hawak mo? Kinakalintura, kukulog-hawak, magkukulog na kasuan kayo, sinisipon, may plema, may abo, o yan ang buburlungon. O maray na ngaya, okay na. Out na ang pasyente. I-reimburse na ang gastos ka ng ospital sa PhilHealth. Pero sana po tabletas ang kaipuan kung kapsula ko na nung dapat inumuntayan, dapat discoveron, subulong. Bueno mga tugang, mapaaram na ko Salamat sa mga nagantabay, sa mga Facebook Live viewers a million thanks. Standby po kita sa masunod na programa.